Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no zoo siab, hnub no kuv rov qab tuaj ua si rau ntawm no. Muaj ib tug kwv nyob rau ntawm thaj tsam no tau yuav poj niam, rov qab tuaj ua kev zoo siab rau nws, rov qab tuaj pom tej chaw uas thaum i peb cov kwv tij Hmoob sawv daws tau tuaj nyob, tau tuaj so, tau tuaj nyob rau thaj chaw no. Rov qab muab thaij tso rau hauv YouTube no rau nej sawv daws tau saib na, cov me phooj ywg sawv daws. Qhov chaw no tej zaum muaj coob tus, ntau tus thiab ntau leej kuj yeej tseem nco txog, kuj yeej tseem xav txog, kuj yeej tseem tshua txog thiab tseem rhiab txog. Qhov chaw no yog nyob rau ntawm Xa Lam Npaus Lis, nyob rau sab ntawm qhov tsua sab tom no ntawm uas lawv lub zos Txiv Txhais na mog, cov me phooj ywg. Kuv ntseeg tau hais tias 10 lub xyoo dhau los peb cov kwv tij Hmoob tau tuaj rau ntawm no, tau tuaj nyob coob, ntau pab ntau pawg, ntau leej ntau tus. Ua ntej peb cov kwv tij Hmoob lub neej yuav puas tsuaj thiab yuav piam nyob rau hauv lub zos Dej Dawb ua ntej tshaj plaws yog peb cov kwv tij Hmoob tuaj rau ntawm thaj chaw no. Thaj chaw no yog ib thaj ua rau peb sawv daws kuj muaj coob tus kuj tau ploj ntsej ploj muag, kuj tau cia li mus lawm tsis pom thiab tsis rov qab tuaj txog thaj chaw no. Tiam sis kuj muaj coob tus kuj tau rov los pom, kuj tau rov qab los nyob, kuj tau rov qab los chiv keeb ua neej. Kuj muaj coob tus mus ua lub neej zoo, mus ua lub neej muaj nyiaj muaj txiaj, muaj tsheb tsim txiaj nrog luag. Hnub no kuv tuaj txog ntawm no kuv lam rov qab muab thaij rau nej tau saib na mog cov me phooj ywg uas yog cov neeg uas tau tuaj nyob ntawm no. Leej twg tshawb pom thiab nco txog thaj chaw no no ces ho pab sau ntawv rau kuv thiab na mog. Sab tim no uas cov tsua tim no yog zos Vaj Loog Tsua nyob rau tim no. Es hnub no ncig ncig ntuj los txog qhov no ces lam los muab thaij tso rau hauv no rau nej tau saib. Kuv ntseeg tau hais tias 10 lub xyoo dhau los peb cov niam cov txiv thiab muaj ntau pab pawg uas yog cov kwv tij Hmoob nyob rau sab Nplog teb tuaj rau hauv no, tau tuaj nkaum nyob rau thaj chaw no, tau tuaj so rau thaj chaw no. Kuj muaj ntau tus thawj neeg ntau tus neeg uas tau ncaim hauv lub thaj chaw no mus. Tus mus tau txoj kev phem los kuj muaj, ho tus ho nyob nyob thaj chaw no ho tau dhau mus rau sab tim ub sab Amelikas, mus rau Australia ntau lub teb chaws los kuj muaj na mog cov me phooj ywg. Thaj chaw no yog muab ua zoo xav, nws yog ib thaj chaw uas ua rau peb cov kwv tij Hmoob tau tuaj tsuj thiab tau tuaj taug thiab tau tuaj piav txoj dab neeg nyob rau hauv no. Kuj muaj ntau tus tau sau ntawv rau kuv hais tias kom kuv los txog no es kuv rov qab muab thaij rau nej tau saib. Tam sim no sawv daws kuj nyias mus nyias tag los kuj tseem tshuav ib co niam cov txiv ib co phooj ywg sawv daws tseem nyob rau hauv no. Lawv kuj tuaj nyob muaj vaj muaj tsev muaj ntaub muaj ntawv, kuj tuaj nyob nrog tej nom tej tswv nyob tau, kuj tuaj khwv noj khwv haus ua lag ua luam, lawv kuj yeej tseem nyob li qub. Tiam sis yog ib txoj dab neeg thiab ib txoj kev tu siab rau peb sawv daws no mog tsoom me phooj ywg uas yog cov tau tuaj nyob thaj chaw no. Yog yuav muab piav ib txoj kev uas peb tuaj nyob rau hauv no mas yog ib txoj kev tu siab thiab txoj kev ntsuag no uas peb haiv neeg Hmoob tsis muaj nom muaj tswv, tsis muaj teb muaj chaw, es tuaj nyob luag lub teb chaws raug luag tsim txom uas lub siab lub ntsws, tsim txom txoj kev txom nyem. Yog kuv yuav muab ua zoo piav mas yog ib qho kua muag los heev na mog tsoom me phooj ywg. Muaj ntau tus neeg, ntau tus thawj neeg, ntau pab pawg neeg uas tau sawv hauv no mus ciaj plaub ciaj ntug, mus ua lub neej liam thiab puas tsuaj, thiab nim no puas ntsoog. Vim rau qhov hais tias lub xum Dej Dawb uas lawv yuav, uas peb pais nyob rau hauv zos Dej Dawb yog xub xub pib, yog pib uas lawv cov nom tswv Thaib tau hu cov pej xeem Hmoob uas tuaj nyob rau ntawm no mus poob rau pem, es thiaj mus ciaj lub xum Dej Dawb na mog cov me phooj ywg. Nej cov niam cov txiv thiab kuv cov phooj ywg uas tau sau ntawv rau kuv hais tias yog rov qab tuaj pom nej tej qub chaw kom rov muab thaij rau nej tau saib. Nej txawm mus lawm los tseem tshuav peb cov kwv tij Hmoob uas tau tuaj poob rau rooj teb no los puas yog tuaj khuam rau lub teb chaws no. Sawv daws kuj tseem nyob zoo li no, kuj tseem nyob nrog tej niam tej txiv tej nom tej tswv Thaib nyob zoo li no, tiam sis tam sim no ces lawv ho mus tsheej ua tau pej xeem Thaib lawm, lawv kuj niaj hnub khwv noj khwv haus, niaj hnub muag khoom mus mus los los rau tej chaw ntawm no na mog cov me phooj ywg. Lub tsua tim no yog ib lub tsua uas muaj ib txoj dab neeg zoo heev rau hauv rau peb haiv neeg Hmoob. Yog hais tias muaj caij muaj nyoog kuv yuav muab piav kom tag rau nej hais tias lub tsua tim no yog txoj dab neeg yog yuav piav zoo li cas, thiab lub neej tom ntej yuav tshwm sim zoo li cas rau peb haiv neeg Hmoob os cov me phooj ywg. Tiam sis kuv tsis muaj sij hawm yuav los piav txoj dab neeg no. Txoj dab neeg no yog yuav muab piav mas yog ib txoj dab neeg ntev heev. Es hnub no peb tuaj ua kev zoo siab rau ib tug kwv uas nyob rau cov tsev nram no. Ces cov tsheb no yog cov tuaj koom ua kev zoo siab rau nws na mog. Es kuv coj nej tuaj saib li no thiab tuaj pom li no, tshwj xeeb tshaj plaws yog kuv cov phooj ywg uas tau dhau mus rau sab txawv teb chaws, mus nyob rau sab Australia, Fab Kis, Canada thiab Meskas teb. Nej kuj tau sau ntawv rau kuv hais tias yog kuv tuaj txog kom kuv muab thaij rau nej tau pom. Nej txawm mus lawm los tseem tshuav ib co Hmoob txom nyem tuaj nyob rau rooj teb no, kuv muab thaij li no rau nej tau saib. Qhov chaw no yog uas nyob rau hauv Xa Las Npus Lis ntawm sab ntug qhov tsua. Es qhov chaw no yog qhov nej hais tias yog lub zos Txiv Txhais no na cov me phooj ywg sawv daws. Nej mus lawm nej kuj tau tso txoj kev nyuaj siab, tau tso txoj kev tu siab rau peb cov kwv tij Hmoob uas cov nyob tom qab no. Nej txawm dhau tej hneev tes hneev taw dhau lawm los tseem tshuav ib co txom txom nyem tuaj nyob, tuaj tshauj nej tej qub vaj qub tsev tej qub chaw no, tuaj nyob zoo li no, tuaj nrog mab nrog suav nyob. Cov tsev nej pom no kuv ntseeg hais tias muaj ntau pab Hmoob, ntau yim Hmoob uas tau los nyob rau hauv cov tsev no tau tawm mus lawm. Es kuv lam muab thaij ua keeb kwm ua puav pheej tseg cia. Yog hais tias ib hnub tom ntej no peb nthuav tawm txoj dab neeg hauv lub zos Dej Dawb thiab hauv lub pob tsuas Vaj Loog Tsua no tawm, es nyob nyob mus tej zaum muaj ib hnub txoj dab neeg hauv no nws yuav tshwm, yog ib txoj dab neeg tu siab tshaj plaws rau peb haiv neeg Hmoob na mog. Kuv yuav phas yas yas muab tham tawm los qhia rau peb hais tias keeb chiv hauv paus lub qhov tsua no yog dab tsi, thiab ho los mus kis txog cov Hmoob nyob rau Dej Dawb yog dab tsi. Yuav muab tham kom tag lub paus xaus lub ntsis ua kev tu siab rau peb haiv neeg Hmoob. Es yog nej cov niam cov txiv leej twg ho los pom kuv daim clip video no los kuj pab los txhawb nqa kuv YouTube Qhib Hmoob Lub Siab, kuv yuav los tham txog txoj dab neeg uas Hmoob tuaj rau hauv lub zos no es ho mus kis txog lub zos Dej Dawb es ho mus ua rau peb tsev neeg Hmoob tawg puas tsuaj tag nrho rau pem Dej Dawb pem mas yog ib txoj dab neeg tu siab thiab txaus hlub thiab yog ib txoj dab neeg ua kev kawm rau peb haiv neeg Hmoob. Es kuv yuav muab piav rau nej sawv daws tau saib na mog, es nej los nrog kuv koom ua kev lom zem. Es kuv cov me phooj ywg, cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg uas tau nyob tuaj poob rau thaj chaw no es tau ncaim hauv thaj chaw no mus, nej pom lawm ces tseem zoo li no na mog, tseem nyob zoo li no. Tej xaam kas xim, tej cooj qaib no yog peb cov kwv tij Hmoob uas tam sim no tseem nyob tseem niaj hnub xov, niaj hnub tu qaib. Nram no yog lawv tiaj pob kws, lawv tab tom muab ntais tas, kuv tsis tau mus thaij. Ho peb cov kwv tij Hmoob lawv sawv daws kuj ua zaub rau sab tom no, tom qhov nej pom no rau sab nrad lawv tseem ua tau ib co teb zaub, tab tom pib cog zaub zom zaws tab sis kuv tsis tau mus thaij rau nej saib, kuv muab tso li no rau hauv no rau peb sawv daws tau saib ua kev lom zem, ua dab neeg khaws cia tshwj xeeb tshaj yog kuv cov neeg uas tau tuaj nyob thaj chaw no, uas cov tau rov qab mus rau txoj kev txom nyem los thov zam lub txim, ho cov uas tau mus rau sab ntuj tim ub mus muaj nyiaj muaj txiaj, mus tsim txiaj, mus nyob muaj nom muaj tswv, dhau mus tau rau lub teb chaws vam meej lawm los thaj chaw no nws yog ib thaj ua rau peb nplooj siab thiab lub lwg dej nyob rau peb lub siab lub ntsws nws tsis tau ploj thiab nws tsis tau pawv, thiab yog ib thaj chaw uas ua rau peb tu siab thiab paub ntshaw lub neej, thiab paub ntshaw txoj kev khwv, thiab pom luag lwm haiv neeg ciaj nom ciaj tswv muaj teb muaj chaw es peb haiv neeg Hmoob tsis muaj teb muaj chaw peb tuaj nyob es tuaj nkaum luag txoj cai, nkaum luag txoj kev caij tsuj, nkaum luag tej lus hem, nkaum luag lub hmab voj hlua nyob rau ntawm thaj chaw no. Es kuv hais rau nej cov me kwv tij Hmoob hais tias, thiab kuv cov phooj ywg hais tias, thaj chaw no nws yog ib thaj, xyov nej ho xav li cas, tab sis nws yog ib thaj uas ua rau kuv nplooj siab thiab kuv lub siab nws rais los mus pom hais tias peb haiv neeg Hmoob yog ib haiv neeg tsis muaj teb muaj chaw, es raug luag quab yuam caij tsuj zoo li cas, mus nrog tus nom tswv twg nyob los luag tsis hlub, mus nyob nrog lub teb chaws twg los luag tsis yuav. Es nws yog ib txoj dab neeg tu siab heev na mog cov me phooj ywg, thiab nws yog ib txoj dab neeg uas yog muab tham tag ces nws yuav ua rau peb Hmoob lub siab nws rais los ciaj ua tau hluav taws, los ciaj ua tau txoj kev xav hais tias ua neej nyob rau ntiaj teb no, peb yuav tsum nrhiav kom tau ib qho yog peb tug, tau ib qho yog peb li, tau ib qho yog peb haiv Hmoob ntiag tug tiag tiag, es peb thiaj yuav tsis zoo li pab Hmoob uas tuaj nyob rau qhov chaw no lawm. Pab Hmoob no kuv yuav tsis muab tham rau nej hais tias lawv qhov teeb meem tuaj nyob yog dab tsi, thiab lawv raug txoj kev txom nyem zoo li cas. Nawb mog tsoom me phooj ywg sawv daws, kuv muab thaij los tso tseg li no rau nej, txuas ntxiv qhov no lawm tod ces kuv yuav coj nej peb mus saib cov kwv tij Hmoob uas lawv nyob ntawm no thiab peb mus saib kev ua noj ua haus. Hnub no peb tuaj koom txoj kev lom zem, txoj kev peb yuav ua kev zoo siab rau kuv ib tug kwv uas tau yuav poj niam nyob rau ntawm no. Ua tsaug ntau ntau nawb mog tsoom me phooj ywg sawv daws. Ib co hluas nkauj extra ces nws kas ib tug ib tug ne, ces ib co hluas nkauj Pfizer yom, peb hluas nkauj Pfizer los nws twb kas ntsia lwm tus thiab ne, nws kas ib co phob nws tus thiab. Ces peb kab mob peb qab los cov tshiab no ces tsis tuag rau kab mob ib hnub yuav tuag ua xim ib hnub. Hmoob ntawm no tseem nyob coob kawg yom. Thaij cia rau no, dab tsi hlob Zeb los saib. No ib hlob Zeb sau ntawv tias kuv los pem no kom thaij, ib hlob Zeb tuaj nyob yom. Yawm yij thiaj paub. Yawm yij paub, yawm yij twb yawm yij tus hlob Zeb. Nyob tias Australia los Meskas. Thaij rau yawg Zeb nkawd saib, nkawd tias thaum ub lawv tuaj nyob no na yog. Lawv cov Hmoob Loj Npus Lis, Hmoob Noom Qhais, lawv tuaj nyob qhov no tiag. Lawv tseem nyob coob npaum no yog laus. Nej mus tag nej tso lawv nyob, lawv nyob coob npaum no tiag. Tej hooj qhov nej nyob nyob no lawv tseem tuaj nyob, neeg tseem nyob puv tas yog. Tiam sis hais tias nyob Suav pem na. Lawv tuaj nyob cov no, cov neeg muaj ntaub muaj ntawv cov no, lawv tuaj nyob, lawv tuaj nyob muag khoom, ua lag ua luam, tuaj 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 ces cia li tuaj nyob tom ib tog kev no xwb. Kuv xav tias lawv muab cov nyuv ua tas saum lub ntsws no. Thiab yog puas tas, wb tias lub ntsws tsis tshua zoo. Cia tim seb.